¿Has escuchado hablar de la tos de perrera? Descubre aquí cómo saber si tu perro la tiene, cómo tratarlo y, lo más importante, cómo prevenirlo. La tos de perrera es una enfermedad respiratoria canina conocida también como rinotraqueitis o traqueobronquitis infecciosa. Es altamente contagiosa, de origen vírico y bacteriano. Algunos de sus síntomas es la tos seca y arcadas, como si tuviera algo en la garganta, secreciones espumosas y blancas como vómito y secreciones oculares y nasales acompañadas por fiebre. El tratamiento suelen ser antibióticos antiinflamatorios, medicina para la tos y reducir fiebre. La tos de perrera se propaga por el aire y en contacto directo con un perro enfermo, vía oral y nasal. Para prevenir y reducir el impacto, podemos proteger a nuestra mascota mediante la vacunación anual. Mantener un entorno limpio, una temperatura adecuada y una buena alimentación. Si le gustó esta información, compártala. Somos Beauty Spot y nos ubicamos 100 metros al este de La Beca en Heredia.